phano nathongjak ang tabuk. Bo chini nogo berai tongna phaio. Yang phaikha di, nini bumung tam saphaikha di to di. Tam thangkha chw. Ih, gadong ano tonwi kwlang thang paikha. Tata gadong. Tata Piya. Tata Piya. Bari o mwkhwtwng khulwi tong lai sa. Kaisa phaipro khe chip kotorma to bro. Piya. Bo phaikhe ano simi tutunwi kalango bokha to tongya. Nogo habwi se bag rok tonwi akoi bari o phaipi laikha ta chwng phirogwi. Chwng tabuk bwkhai de kholwi tongo. Morok bo bari o se hapjak hwnkhe ba. Ang boron phaikhe ta rwktharwi ri rak kholok yawi ko. Bari ni busuk gwnang dalo ang simi kholo pi kaisa kwnwi se kholo. Te tongbo. Tongo. Tam nukya sangbo kaisa phano. Ang mangso kholwi ma rwngo. Ish. Alu naigena tabuk. Iko. Tam kwkhwrang silo. Hinkhe komol lamna nai tongkha tei kaisa. Bwkha twi nungwi tongo. Tabuk khe. Juice khai nwnglainani nai tongwi ko. Duita glass already khai paikha. Amo khe colour naithok wngkha. Tang bai amo colour naithok kha sa aswk. Oro kunu milk rijak ya, so Sandesh bai rijak. Ang khe abtwi borok hai khe chaya. Oro sudu fruit simi rijak aboni bagwi dudh rok rijak ya. Aboni bagwi bo colour naithok bo. Tamo bai tamo kamo apple bai pomegranate. Mo khe mwkhango phulnai. Mwkhango. Face pack. Oh, bini khe Sandesh. Dudh. Ano khe Sandesh rijak ya, dudh simi. Bini omo khe fruit simi pure. Tam pung nwng tam pung. Ha? Yang phadi, yang phadi, phadi yang. Ang chai kwchak kumjak chanai. Nwng ta yang kholti bai chang khe? Ang naithok jai kholti. Ano kwlang bai sidi. Kwlang na khe kwlangwi mano. Tura ko hwnkhe tup sidi. Nwng mo ya sabai pai glak. Ba, naithokma, naithokma ni. Nono oro sita rijak phano real o khe naithokma si. Ai te akar khore. Naithokma se. Siyani no riya. Ya, ta khaki di. Kha, he khaki. Ya, naisi kete sere. Nwng tomato khak ta? Tep tep khak di. The next day. Bisong tabuk photo bwjagwi tongo, khai tongo. Video se khaji hwno. Omo khe bini sari. Andra gundra wng tongkha tei ko. Current bo kwrwi hinkhe ba. Iko ma kani camera woman. Miya khulwi phaima se mo taja taja kaham kaham hinkhe miya ani time se kwrwi kha. Hinkhe tini se hinkhe bai hoi thangma khe to. Fridge o dai tong phano se taja swngliya. Kwrwi yang phaibo ani time kwrwi. Vlog rok se khaimaya. Hinkhe tini bo salthang suka tabuk mai chabaya kubai se kisa photo bujakna hinwi nai. Haino tonglaio ta hinkhe kisa vlog bo khaina rok se wana hinwi nai. Khai tongkha ta. Khorang bo sokjak jaya sani ta phano kusungma rok hamya ko bechara. Hai re proba, ang bwswk kharma singsa. Haphano photo rok bujak phano ani time kwrwi si, haino kun mwrwi kun mwrwi khe si. Mwkhang rok makeup khai maya hi. Kun phano phuljakya. Kwchwi simi lip balm phuljak kaisa. Jal bulai baba song. Tei mankha naigena. Twi rani thangkha. Kaka mo kwrwi kha da? Ih. Nari, masi masi mansi o. Ih, kwthwi rok. Baba song khe bo kaisa swk arom khna hinwi hino ta. Hingkhe abo kwthwi mano, hingkhe abo aswk kwbangma se kwrwi. Chini nogo borok kwrwi mang se hingkhe. Nadi, watwi phainai hinwi babu bini khum rok no bebak no kasa tisi kalang thang bai kha. O jaga ni. Watwi sika hinkhe, watwi nangkha hinkhe bubar nosto wngnai se hinwi se. Tisi kalang thang bai kha. Ang bo yang watwi sal hamya phano ri sui ri rwbai kha eko. Kwkhwi ni ri, babu ni ri, bebak sui ri rwbai kha. Khe tabuk nok hukrana. Gan waisa phul bwlwi ang khe sargwi najak. Saichung se hinkhe ba siring siring. Yang nogo bo kebo kwrwi. Khe babu hinkhe jani samungo ongkhorwi thangkha. Omo khe ani busuk vlog khaimani ani mobile nawi nai ang bono khaidi hinwi bo saya. Bono haino video khalainai kok sainai rong rong tongma mani suko ang khe pukhir o chenga khiklai tongo ta. Nanai ko. Kalbari de. Khangri bubo. Oi nana. Sut chana sut sut. I ko nana. Nang thangka nana. Bosoi rok karjakmani phai ta. Khlaijak ta. An dega rok nahari dega bwsa rok. Khe ama nahari ama. Ei, ko chin musuk. Chwngno saklama tongo. Haiphano chwng saklama ko. Haiphano pele sumi loki. Ei, ko nana hachala. Nukhra, nana hachala. Nana ta hachala. Teke bwsa yakung kuphur kuphur. Hello. Tabuk pi hwnkha hinkhe mokol bori phui tongo. Nainai di. Mokol bori phui rwmani. Koi bosorni pore ang mokol bori phuimani kwtwng bai. Bini mokol bori ha jabro burung jak o cha. Khlaina swkang khe video khaijak liya ta. Ang agi pala swrwng phuru kwtwng mamani. Ta phano tongkho hwnkhe bo muitu manjagwi moi phui rwdi. Ang le pogwi thangkha kokoi mokoi se wngbai ano hwnwi ma se. Iko. Thik khe ri rwkha bwla hai da. Naithok kha bwla. Iko. Egg roll swnamwi chalaimani. Takhum bwtwini. Hwnkhe tong ano na phaina phaikha. Khana khe ang nogo ma thang se nai. Ek sapta wngna naikha hinkhe, bisubar phaikhe ek sapta wng sinai. Wngkha ani ang khe kom nao. Piyaj rok chai maya ang bisi. Hinkhe yang mui bo songjak, sindai, chini pukhiri ni khosaui. Hinkhe a mungsa songnai. Hinkhe garo khe tabuk chasinai tei koi egg roll. Nogo ma thana nai jao kha. Bwrwi bwsa rok bacha khaina ma thana nai jao kha nogo. 2 hours later. Sejana bwthai paithak phaikha tin le chwng bo dam phano. Finally nogo sok paikha bokhorok bo sajwk kadi bai kimi kimi phaimani helmet bo thui phai khe sajwk tongo hinwi. Hwnkhe nogo thangmani ang thanai Thursday o thango hwnkhe tini Wednesday. Ri rong hari. Ani hulut palut ang nok kwrwi hwnkha hwnkhe. Ang ta kwpal hamya se ani mark kheno. Buma kwrwi rokni le kwpal hamya no. Buma kwrwi ni khe des khaksa kwrwi hinmani tis thik. Ang ayang nogo thangwi bo aswk khe samung ma khaio, aswk khe samung ma khaio. Ang asugwi tongnani ani time se kwrwi ayang nogo thangkhe bo. Tangmang, tangmang, tangmang no yang nogo ma phaio ang. O kwpal sabo swnamwi rwkha, bo mwtai swnamwi rwkha. Ani hai kwpal hamya tei duniya o borok kwswk kwrwi nama hwnwi. Lengo ma kheno ang samung tangmang no lengo ang, yang thangkhe bo tangnani, yang phaikhe bo tangnani. Ani bagwi deha rok shokti kwrwi wngwi lengo ta. 2000 years later. Tabuk khai chalai nwnglai sokpai tongpaikha, iko bwsa bwtwi tilai bachai songbai. Paro kalbari tong bwla hwnkhe chalai nwnglai tini charwnai, aboni bagwi jotono khobor rwbaio hwnkhe chwngbo bwsa bwtwi twi phaibaikha. Ang khe phaiya tongmani no bachai song phaina nai hwnkhe ba logi sano khe phaikha ta. Hwnkhe yang supa o hwnkha hwnkhe swi thas khe bindas khe thujak. Yang khe ayang nokni phaimani lese lenglaiya ko lengma se hamya ko abse sokbai se tongphai ko. Iko yang kwina hwnkhe mehendi phuljak tongo, thaichungo khe chwng kaisa bachai ni nogo se habwi tongwi hwnkhe tabuk khai kwina tongma jaga phailaikha ta, kwina mehendi phuljagwi tongo. Kwina bai haino chengra thwngwi tongo ang, khali rang kwrwi hwnkhe o purse bag ri kalang siwan hwnwi. Chwng mai chalai khe ko. Ei, Surang, nwng tamo mai chanai kamo? Kakai bai. Oh, kakai bai. Dal bai saya? Oh. Kakai rw phaidi hinwi. Kakai rw phaidi. Ko, mai chanai tongkha chwng. Chwng mai chai phaisani bini bo mehendi paikha yasa, tabuk tei yasa phulano. Hinkhe iko kuai rok chawi nai hili rok rwna nai tonglaio ta tabuk ko. Bo khe mehendi phulnai. Yang khe bachai gadung, chem. Iko tabuk khe tei khaksa bwkhak phulwi tongo ta mehendi. Hinkhe mobile ni nanai phulaima ba kisa lero. Ani phuru bo omtwi no same. Ani chalai nwnglai phuru ang mehendi phulmang 11:30 12ta rok bajikha. Ani chalai nwnglai se paithangkha. Ang kwina kwrwi no ani kwkwi song, ani bachai song no, ani je chalai nwnglai phainai rok no manage khai ri rohorbaikha. Ang khe twse ma ongkhorliya aswk khe mehendi. Oko baini bwsajwk se phulnai abo bo kisa chwrai si, hinkhe bo bo aswk phat phat phulwi maliya tw, sida ma rwngsukha. Yang khe Surang mwsai tongo, gan rok to rwi maliya copyright kwlainai bwla. Bini bagwi no chwng mai chabaimani pore doi nogo ma thangliya, haino naisik ma tongkha, yang khunju hinkhe paisukha khwnaliya. Hinkhe yang nainai rok nai tongo, mehendi phulnai phulwi tongo kwina no. Iko video rok khai tongo, mwsanai mwsai tongo, hinkhe baksa hwnkha khe yapha khorobwi tongo, Khe baksa hwnkhe hor tongwi tongwi iko ayang rogo kwchangma rok kisa kisa tongkho bwla bini bagwi hor rok tonglai tonglai ta. Sai phaikha Kalbari ya do omo abo se chalai nwnglai hai ta chalai nwnglai chwlani yang thangwi nai kainai jat hwnkha hwnkhe aboni bagwi bwrwini yang tini cha rwkha ta. Chini yang rogo hwnkhe aswk omtwi hai niyom rok kwrwi se masa musu buini yang hwnkhe omtwi haino niyom bwrwini yang imo tei khe cha rwo khe chwlani yang twlangwi kaio omtwi hai ta buini yang rogo hwnkhe. Chini yang Bisramganj side o hwnkha hwnkhe mo hai aswk niyom kwrwi ta. Bwrwini yang kai rohoro ta. Ah jaga o box gana o tongmani ani khunju rok pura nathongjak se tabuk, ani bagwi ang khorang bo sotoni kok sai tongo. The next day. Miya sejana bwthai paitwi himani. Site kora kora kisisa. Mase 60 rupees. Omo alu bai khe kotok sa sinai tini. Para Kalbari tongo gan se khwnai tongkha na. 2000 years later. Kwina no kisa nairwgwi rohor se wano hwnwi ne phailaikha tabuk chwng bong nogo. Kok kwina pai tongo. Paijak no almost hwnkhe bini dolo bo sajagwi tongo. Iko. Hanjan sapra jata. Kalbari o khe amtwi no hanjan sapra jano ma sajok lai khe. Hwnkhe kwina naphaina phaijak ayang kham bo dung dung tongo gan bo sarokjak hwnkhe ba. Boyes obono ma khairwi se o tai tam khaijaknai hino. Ang to kwina bini mai phano chengra rok thwngo hwnkhe ba nini jun jona phunuk di hwnma sa hai hai khe bo bwrwi ni bwsai phunuk kha bo bo. Rosajak mani, rosajak mani. Kali wngdi kali. Bwsai kari jak. Kalai khe. Miya chalai nwnglai o thangma jaga o thanani tabuk jamai songni ta. Agini kwina no twlangkha saltok jani no. Tini tabuk thalaina ready. Bwsai songkha ano khibi kalang thangbai khe lerjagwi. Chwng tabuk chwng kwnwi si torok sio. Khibi kalang chakha. Hello. Himdi, himdi. Gift rok naganai ko. Miya kwina no asirwad rwgwi phaikha. Hwnkhe mo khe tini jamai bai ako bai khe rwsini ta gift. Double, hai da. Dulai bo kaisa twijak twi kwchango hwnwi ang tei kun twlangya. Twi botol, twi botol. Rugela ba haino twi botol logi logi ma twiyo, twi muthungwi ma twiyo. Eta thangsinai. Kana se datin sogwi ani phunukgani. Je japan thana hwnkhe ekdom kudijak mang. Botor botor khe khana phano se khana time se kwrwi hwnkhe ba haino sujak khe mang suti lango ang. Kapal pila ni bwlang bo. Hwnkhe aboni bagwi bwkhanai ma kholobo hwnkhe. Kapalo. Tei kisa hwnkhe malainai. Gana se. Scooty bai thangwi tongo. Iko. Bai joto himwi thang tongbai ta. Gana ba. Sikli party rok. Ei, sikli. Iko sikli party rok. Ya to lang khai ko. Naithok sukha. Rwmai. Yang phadi yang yang. Phan kwrwi kha to. Choklo se maliyo. Video khaigwlak. Kata. Sikla rok, sikli rok. Sikla, sikli rok. Nwng tang rignai kan phaliya. Vlog bo khai. Ehe, khaya. Khayo. Hai nono ba pen barsa kanjak nubla biyang kolok wng thang kosa. Tang nwng rignai kan, nwng simi rignai kanjak ya o jaga. Hai, hai. Nalai ko soti bo waisa no sara da kani pheke mar khe. Swadi ni gori. Mai chana sa sola khe ko sa. Eh, ga dong masali. Eh, ga dong. Nwng mai chaya da? Chwng khe mai chabai pai se ongkhorwi nai yak rok sui yakui pai khe absa gadung no nugui ri rw mamui songma bwkhak mamui songwi tongo bo haino mai kolwi tongo khe borok mai bai chakhwi haino hai ma songpika hinui sao ta. Yang khe chwrai rok mwsai tonglaio nahari cute khe mwsai tongo rwmai naithok khlainai. Chwrai rok mwsana rwngbaimani aswk khe cute cute naithokjak sugo ang khe bongno borok mwsamani mang vlog khai tongo ang. Bui mwsamani no hinkhe tisani mwsaya ta borok khe bwswk thas thas khe chikon chikon khe mwsana rwngbaima bo lehenga rok kaham kaham khe kanlai twi rinai thas thas khe mwsalaio hinkhe bo naithokjak kha ta ang bo. Hinkhe tabuk hai ko chini kanya twi phaikha mai charwi yakui achuk rwi sinai ta jamai khe bwswk phaiya ko jamai rok khe haino busy hinkhe kanya kuaisa jak ta tisadi hinwi tongo ano. Hinkhe o chwrai no khe ang aswk khe naithokjago aswk khe cute wngjago mwsana rwngma bo. Yang khe o chwla sikla rok hwnkha hinkhe ani vlog o kana soya mwkhang kholop laio. Hinkhe ang khe bongno karwna bagwi haino video cha chago ta ang mane interest bo nangjago ang bui kanani muchungjakya hai khe mwkhang huiya hinkhe ang a borokno teibo tisana muchungo haini bagwi ang chagwi tongna kwrwi kho. Tabuk khe jamai phaikha hinkhe jamai bai kanya achukha bongni achukjaknaio achukthaio. A few moments later. Hani, a Kalbari nokni kharma singsa sinijak borok nugui nai rwkthari phaijak jao. Chwng bono naisingwi no ma phaijak jasi. Oste, oste, oste khe bon to phaina bagwi se. Oste, oste khe ma phaijak se. Kale naisingya twi phaisile. Ai, nwng kharma singsa bagwi khiu kapsile. Sira phaina. Nogo sok phaijak jakha na hani. Se hachal mani. Rwkthari phaijak jata sinijak le sinijak.